Gollhang le Minthang Haokip le nungah Hinmeining Haokip, Pathen houdan thenga kichenna, kin thempu Pastor Lungkhophunhom Haokip, Pastor KBC number 24, kin goto hi 11 te hi, ana kasei ma bangin 11:30 hung hi ta. Houdan hi Reverend Hegin, Pastor Assembly Church of Laikhoppi hung hintin, vaihom ding Deacon L.S. Haokip, Houbung Secretary, hung hitan, lenna thusei, Pa Mansei Haokip. Vachoi la, Nungah Sisi Kipunnom. Amau kichoi le maicham neidohna hi Nu Beineinhing, anu va kona hung hi ding ahi. Amau kichoi le pute phat khat neipeu tin. Kichoi houlim dinga chu Paokholun, ili gin pi gin tin. Amau kichoi le kin thempu phat hung hin tin. Pastor Phunphungam Haokip. Labung Nang BYD. Houlimna, khatna houbung, khoto houbung hintin, anina Galbi Youth Department hung hi ding ahi. Vachoi la, Nu Besarneilam, insung mite phat, Pu Sojang insung mipa. Kipa thuseina, Pu Thangsei insung bepa. Phat kum khat le chadon taona hi, Deacon Haokip, Head Deacon. Hichu tu vaya dinga chomcha program kahin sim lha hintin, tuin phat jouse lhandoh dingin Reverend Hegin, Pastor Centre Church of Laikhoppi. Pathen in ataona nei ute. Ngailu sangpen pen, ngailu uva ka Pa Pathen. Pakai, nangma mi lungsetna ho, nang khutona ho jalin, tunin jong sopi teni kin mang thei ding kaum tauvin, nangin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai Pathen, tuni nikho a akimanchan diu program aboncha nangma loupina dinga achelhah na dingin, phatthei neiboh uvin lang, conduct ding hihen lang, minister hihen lang, lam chom chom a kimangcha ding hijongle nangin nalungsetna lhagao in kachung uva nahin toh a, aphat lam lama kachelhah theina diuvin, naphattheibohna kangaicha uvin ahi. Hitichun kaphat ho phat a pat ajo chan gei, nangma loupina hidingin, Huhhingpu Jesu Christa min in katao uvin ahi. Amen. Taona lungmong tah Reverend Hegin, Pastor Centre Church of Laikhoppi a kona manchah hi kahonin, lemna thusei, Pa Mansei, aman aphat hin kahin tin. Ama hung kichai chai le vachoi la sa dingin, Nungah Sisi Kimunnom, Bonsa min aphan te. Amasan, tuni nikho a, hitabanga Pathen lungset noiya, hun hoi hun pha, hun lungmonsahna, hijeh chun loupi tah in imusah u, i Pa Pathen thangvahna le vahchoina kahin pe ahi. Tunia, Pakai a nachanga, kin thempu, kahin lhahpi diu, Gambih Pastor pa, Pastor Ngamboi, chomkhat, nihung dingdoh peh uvin kipa um e. Amen. Ama hi in, lhachan atohna hi in, insung mite nang Pa Pathen in phatthei boh tahen. Abanin, eiva, phat ho jouse in lhandoh peh uva. Pastor Hegin, ama chunga jong, kipa thu kasei uvin. Abana, KBC 24 Gambih a kiminpha deacon te ho jouse jong hung lhapi thei uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Baptist houbung na a, Board of Deacon ho, nabonchauvin kangailutna le kajana chibai kahin bol in ahi. Tuni nikho a, kin le gam kibol thei ding a, pu le veng tung a, Pu Jangsei Haosapu. Ama jong tam khat in lopi le kipa min ti. Kipa min, ama jong pa ka pen ka thei lou ta hen. Chapa Thangboi in, ajeh tah, ajeh ding a, ajeh, monu chanu Nengboi in, tuni thuama ding a, tia tuna toh, ngailutna sangpen, ama jong kahin ding ahi. Ka deitah ka monu Nengboi, nungjui insung mite, ama jong tam khat in lopi le kipa min ti, Nengboi, nu le pa insung mite ho, kipa behseh, nangho jong gamla tah kona, hiche lopi tah in happy thei hi, ka kipa e, Pathen ka thangvah e, Pathen ka thangvah e, Amen. U le nao, gamla le nai a ka sung te ho behseh. Gari thao hi kisun a, sun a pai ve a. Chiding, hun le phat tampi nei jong le hiche jouse ngai kham a. Tunia, nei ngailutna ma hi na nei ma, ina chunga, u le nao te ho jouse chunga, kipa thu kasei, kahin ding u ahi. Keima ni macha, pi u, pi sa u, kanei poi, hitabanga phat le hun kan ta ta nei pi chunga, ni hung kipa theina chunga, Pakai Pathen in phattheina boh tahen, kipah e. Chomkhat in, Lena thusei, Kaman sir koma, i nei doh in, vahchoina khat ana so tin, vahchoina sa ding, nga CC ti un lo, ama un na pha, un te ding ni ko ve. Pathen vahchoina ding, Lord sir, asei la chun sa. sese chunga kipah uvin. Tuhin maicham luidohna Nu Veni dinga kona hu hinte ahi, ahi chai chai le. Ka kipah e, amasapen pen in Hatchungnung Pathen kahin thangvah e. Tunin kipah umtah Pakai lhacha Reverend teni ahin, chule khotol houbung ho ahin, chuteng le pute, Tuinom langa kona pute jong thanom tah ahung uvin. Achuteng tah le, kinga kanga sopi sanggam, hitabang tin loupi tah mang dinga hung kikhom ho jouse chunga masapen pen in kipa thu kahin sei in. Achuteng le, tuni hin, ka chapa Thangboi le ka chanu Nengboi, Christian insung khat semdoh dinga ahung kigot lhon ahin, ka ngaito ahile ka kipapi mama jeng in. Khonung jong le tahsa lhagao a inchen louchen ahin sem a, mi vetton thei tah ahung hi lhon na dingin, keima minu in maicham kahin sem e, kei phat chan sung tante. In thempu vaipanpi diu, Pastor Hangphungam Haokip. Ama in aphat hung kilah pai pai tante. Tuni nikho kinte ho Pathen in amun chan eihin puilhung jiuvin, i Pau Pathen thangvahna kahin pe ahi. Houin jong aphat lele ahin, sound system jong hi aphat lele ahin, akicheng ding teni jong aphat lele ahin, alam a hi ti dan ahin. Kei thanom jong, sound hi thanom dan ahin. Tuni nikho a hung kalsong nu le pa, pi le pu te ho, i Pakai Jesu Christa minin kalemna kahin pe in. Tuni nikho dinga ja dinga lom, Pakai lhacha, Pakai a jana chang, Reverend Negin, Pastor Centre Church, Solai khopi ahi. Chujongle hilai khotol sunga, hilai houbung a dinga Pu Hepika natoh khompi, Board of Deacon ho ahi. Chujongle hilai a Haosapu, Naang Haosapu ahi. Tunia dinga Thangboi, hitabang kin hin nei thei dinga, apinna, apa jong ahi. Chujongle amani Boi dinga, anu le pa ahi. King le kang a hung kalsong, nu le pa te ho jouse nabonchauvin, kalemna chibai kahin bol ahi. Tuni nikho hi taona pumin ana kival lhon in, akui akui houbung hile, December hi ipu ipa te khang lai a chu lou lho thingpoh bou ahi jeh a chu olpha ana ti ding dan ahi. Tua hi lou lho thingpoh te asem lou phat ahin, December hi pui lha ahi dan dan hi lhagao chang toh kikilou in. Tuni jong chu eiho Gambih sunga dinga Women Department Assembly ana um in, eiho kijahna toh hahsat jeh chun, jingkah langin Assembly Convener a kaga pang in, kahung kile kit in hilang mun kan dal ahile, kahung vaigei jin, kahung vaigei tam tin kiphat lam tah in kaum in ahile, mounu Pu Lepin gari jong chu ana um kit pon, hijeh chun kei tua hi lungmong tah a, avaigei lou bong bong a kipah tah a um kahi tai. Tuni nikho hin, naote ni, Thangboi le Nengboi, kichen ding hi, kin le tong nei ding hi, lungthim in akipapi in. Hijeh hin, a banner hita ta, photo booth hita ta, hiche hi, insung mite ho, houbung mite ho hin, sem dinga hi, kakiphal le lut ding ahile, achaichaina chun, kum ijat ham ana kingai jou ham ahi, selfie jong acha ana kibol khom kha nahim lou ahi. Photo booth ding cha jong lou khom ahi. Iti kingai hon a hung kichen hon ti chu lungdon um tah ahi. Tunin pachatna ipeh uvin, naote ni Thangboi ahi, Nengboi ahi, amani hin. Tuni nikho hin, anu le apa, kagel hon, amai pahsah lhon in, jan le jong counseling tabang akinei jin. taopina jong akinei jin. Tulai hin Pathen thu ti kimong mong hi mihemte ho hin nah jong anah nom lou, nei jong anei nom lou ahi. Hitabang simna vannoi min Pathen alungsun lai tah a, naote ni Thangboi le Mingboi jin Pathen mina ikichen ding ahi tia ahin ti tuntun na kal ahin sonna hi kipapi lou thei ahipon, pachatna sangpen pe in ahi. Lamkong tamtah umin, chujongle keldoh thei ding tamtah umin. Hiche ho jouse hi tunia naote ni in, in le ha toh thua, taona puma pan ahin lah man a, tunia in lo an lo thei man hi, pachatna ipe in ahi. Tunin naote ni hin, amani hin aloi apai ho betan dingin legacy akoi lhonin, chujongle hitichun akhangthah te ho, khangdong te ho dingin jong betan thei tah in thu amang lhonin. Anu le apa tuni hin achoisang lhonin, amani jal hin tuni hin houbung lamkai ho, houbung jong aboi phai, houbung lamkai ho achoisang in. Chujongle Pathen jong achoisang lhonin, Pakai le chang a jong amani jal in tuni hin dohna tunin akinei jin, akium in ahile, naote ni Thangboi le Mingboi chunga kipa thu seijou lou kahin phong in ahi. Insunga minu in, hitichun naote ni dam theina ding le lolhin theina dinga maicham ahin semdoh ding ahin, Kinthing te ho ipat diu ahitah jeh hin, houbung langa kona recommendation semdohna hi, tulai Khotol Baptist Church na a Deacon pu, houbung secretary pu in, alang langa recommendation semlhahna hin nei tin, hiche chu in ngaicha teng uva ahile, aman naote ni dinga Kinthing taopina ho ina man diu ahi. Tuhin, houbung a konin, hilai muna kadin peh hin, recommendation ana ngai uve. Numei te langa hin sim masang kate. Office of the Tuinom Christian Church, Tuinom Khopi, Churachandpur, Manipur Synod. Motto, Faith, Unity and Service. Seiphatna lekha. Miss Tingneini, alias Mingboi, daughter of Pu Jangthang Haokip, Tuinom Khopi, Churachandpur, Manipur. Ama hi houbung sunga manchah phatah kimangcha jing lai ahin, tuletua jong khanglai treasurer apoh jing lai ahi. Chuban Chapang Bible School, CBS, jingkung na atoh jing lai ahi. Church choir member khat jong ahi jing lai ahi. Hijeh hin ama Tingneini alias Mingboi hi houdan thenga akingeina ding chungchang ahin, thinlelna neipoi tia houbung in seiphatna lekha kahin peh u ahi. Pakai Lengpi Lian tohkhompiu, Upa Lenlal Chairman, Lenlal Semkhongsai Secretary. Baptist Church Naang, KBC number 24, Kuki Baptist Convention India, houbung seiphatna. Golhang Laldianthang Haokip hi Baptist Church Naang a membership alah toh kilhonin, houbung member hingset khat ahi. Hitia Pathen houdan thenga jinei ding lung ahin gel a, Pathen houbung mipi het a kichenna ding tohgon lunggel ahin nei hi, houbung mipi, houbung miten kakipapi lheh jeng uvin ahi. Golhang Laldianthang Haokip in Pathen houdan thenga jineina aneina ding ahin, Board of Deacon in achungchang thu akikol in, Pathen houdan thenga ajinei mona ding ima aumpoi tia, Pakai lhajapu in Pathen mina phatea boh a, ajang jang boh a anei dingin phalna le pehdohna kahin nei u ahi. Kakipah uve. Board of Deacon, Baptist Church Naang, KBC number 24. Head Deacon, Haokholen Mate, Secretary, Deacon Satkhole Haokip. Hiche hi alanga kahin simlhah toh lhonin, Pastor pu koma pehdohna kahin nei e. Pathen thu mun khat mun ni ana sim u hitiuvin. Hebrai bung 13 na hi thupia kitahdoh jong ahin, kichen hi mi jousen jabol cheh hen. Pathen in athu bonchauva dingin phatthei eiboh peh hen lang. Mihem in kho le veng akitin, chujongle institution ahin, lam chom chom a kilhaikhomna ho hi akibol in. Mihem in abol hilou, Pathen in atundoh vang hi family hiche kichen hi ahi. Hiti hi jeh hin Rome lekhathot lang khu ivet na hile, Pathen in hiche kichen hi atundoh jeh hin, Pathen lungsuhletna teitei dinga Satan in mihemte chunga pan alah hi kichen chopalna hi ahi. Hia hi Pathen in aphudoh hiche kichen hi Pathen ging ho bouvin kichenna hi ajabol in, min Pathen agin lou tenga hile kichenna jong hi ajabol thei pon ahi. Pathen mina kichen athupi dan hi point khat point ni kahin tahlang nom in, kichenna hi athupi dan hi Pathen in aphudoh ahi jeh hin, hiche kichenna hin jabol ho jouse hi Pathen lungheina achang ahi. Anina hin, Pathen in mihem hi ahinkho lhung keiya kicheng dinga aphasah ahi. Semtil in Pathen in numei khat le pasal khat asemin, amani chu nupa asun kichenna hi aphudoh in ahi. Hijongle mihem chonsetna alhah kona hin kikhenna ho jong hi ana um in ahi. Hiche na vetsah chu ipi ham iti ahile, kichen hi Pathen in aphudoh ahi jeh hin, min Pathen adel lai chan in kichenna hi safety bitna a um in ahi. Ajinei nailou ho, jinei athunom in, ajinei sa hon, bol hih beh ding e ti jong um in, chujongle abang ajinei toh ho chun, kahinkho akile tia sei jong um in ahi. Kichen hi Pathen in asem ahi jeh hin, kichen jal a hi Pathen thilsem chamkim ahi. Genesis bung 2 chang 18 ivet na hile, Pathen in mihem pa achangseh a um hi anom poi. Akithopi dingin, akiangletpi ding khat sempeh inge, atin ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Mihem achanga um chu Pakaiyin pha asapoi. It is not good a man to be alone, atin ahi. Hiche ahi jeh chun kichenna hi ahung um teng ahile, mihem a dinga hin chamkimna, khangkisinna ahung um jin ahi. Ajinei masangin hinkho nom hen lang, genthei tah in um jongle, ajinei jouva ahinkho akipah ahile, anopsah ahile, ama hinkho hi nom asai akitin. Ajinei masangin nomtah in um jongle, ahung jinei a agenthei ahile, ahinkho agenthei tia isei ahi. Tia hi kichen hi hinkho kipanna ahi jeh hin, Pathen lunglam a, lunggel a, tum a, delte ho dinga hin, Pathen kikumna ahi jeh hin, Pathen in phatthei aboh jin ahi. Kichen hi nu le pa in akichensah ahipon, Pathen jangop ahi ti jong hi akimun ahi. Ipi dinga hi Pathen in jangopna anei ham iti ahile, tunia naote ni in mou von akia a, akichen lhon hi, i Pakai u Jesu Christa in eiho amithengte ihung lah teng uva ahile, vangilzol a houbung le Christa moulang le mou a houbung ikichen diu lima hi Pathen in ahi. Revelation thuphon bung 19 chang 7 a chun, kipah thanom in aloupina vahchoi jute. Ajeh chu kelngoi nou jinei golvah phat ahung lhung tan. Ajinu ding jong kimusa ding ahitai. Ajinu ding chu tupat pon nem thengsat, valley uva kivon dingin apetai. Hiche tupat pon nem chu mithengte tohphat man ahi, ati in ahi. Hungin kelngoi nou ji ding nu mou thah chu vetsah inge, ati in ahi. Pathen in athu isimnau phatthei eiboh peh u hen lang. Tunia naote ni kichen hin, vana, vani umchan ithonau Pathen in atundoh hiche kichen hi, vangilzol a Pakai angsunga houbung le Christa moulang akichen ding hi tuni in eigeldohsah in ahi. Mipate ho akhamul hen lang, akhamul kang hen lang, asan sao jongle, nute ho te dik dan in hinkho, ahiloule khangthah khangdong ho chabang cha hijongleu hen, ibonchauva hi Pakai angsung iche teng uva le mipi thah ho jouse chu Christa mou hintin, Christa chu moulang hiding hiche a chu kichen a hung ding ahi. Hiti hijeh chun tuni hin naote ni hin Pathen jabolna, nu le pa jabolna kal hin sun hen hi, pachatna sang penpen ipe ding ahi. Tulai jin lamgom tamtah aume, aneo pen a sei dingin, mi chu akijam ahile, nat le mul chu, nat le tham a mi kicheng a, ol ol khum thei chu. Ahivang a cheng ho lah a chu, chang uva ikiban ding teng ahile, nei le neilou thu ikimeh ga peng ahi. Hia hi, ihou, isakho hin, houdan thim a ji nei ding, aphal vang ahi, i custom in aphal lou toh kilou, akilona chang jong um jing ahi. Ahivangin iphal pouve, tina chu ahipon. Chepi dan khat inei jeh hin, hiti hin, ikisuhkhom nau jong ana um jing ahi. Hijongle tuni nikho hin, Thangboi insung mite le Ningboi insung mite hon, kihouto chan a, naote in Pathen min a agel lhan suhbulhitna dinga pan ahin lah hi, alang langin, pachatna sangpen kahin pe ahi. Hiti hijeh chun tunin houbung mithemte hon, Pu Secretary in recommendation alang langa simlhahna ahin nei toh kilhon, chujongle insunga Thangboi anu in maicham ahin sem chunga hi, tunia hi chate niu, naote niu, isopite niu hi jangomna ihin nei diu ahi. Min Pathen helou a pan, Pathen sunga pan, lungchon hin thuamna na, cha le nao a, sum le sel a, phatthei boh achan ahile tuni hin, naote ni hin, hahsa lheh jongle, challenges tamtah um jongle, Pathen min ahin phat lhan hi, kei jong kalung alhai jin, Pathen jong lunglhai jin tin, nu le pa lungheina jong hi, naote ni a dinga, Pathen athengse ding ahi, ti hi, hin seidoh nom hen lang, kinte ho, iphat diu ahitah jeh hin, tuhin, moulang ahin, mounu ahin, chule ahin kilhonpi teni, Jesu mina, natouna a kona hung ding dingin, tina ahi. Tuni nikho a, hitabang kin thi in tat diu tah jeh hin, ahung vai gei ho jong, nabonchauvin limna kahin bol in. Kin thi in tat diu tah jeh hin, naote ni hin, Pathen mina, kikipna, ahin neina hon dinga, amani nopna kahin lah nom in. Golhang Lenminthang, nangin nungah Thingneimi Haokip hi ngailutna thengtah a hinkho lhum a kichenpi dia nakitep nom hinam? Kipa ume. Kakichenpi ding ahi tia Pathen mina kitepna anei ding ahitah jeh hin, numeinu hin dong kit ing kate. Nungah Thingneimi, nangin Golhang Lenminthang Haokip hi ngailutna thengtah a hinkho lhum a kichenpi dia nahin jotna nakitep nom hinam? Nge, kakitep nom. Moulang le mounu in hinkho lhum a kicheng dinga kitep nom a, kitep nom dinga ahin sei lhon toh kilhon ahin. Eihon jong imu nom ding katahsan in, tuhin moulang in mounu amaikhu in hodohpi dingin kahin teme. Ahin hodoh doh le mipi hon khat in ve ding ahi. Tuhin moulang le mounu nakhut lhon hin kitutu lhon in lang. Moulang in mounu kichenpi dinga kitepna anei toh kilhon ahin. Moulang in kanung hin jui dingin kahin teme. Keima, nangma hi, dan thengtah a, kei neipi dia, kakisan lut ahitai. Vangset pet hihen lang. Vangset pet hihen lang. Vangphat pet hijongle. Vangphat pet hijongle. Dam pet hihen lang. Dam pet hihen lang. Damlou pet hijongle. Damlou pet hijongle. Haosat pet hihen lang. Haosat pet hihen lang. Deichat pet hijongle. Deichat pet hijongle. Thinan eikhen masang sel lhon in. Chena ni jouse hoi le. Na ngailu jing ingting. Na ngailu jing ingting. Na jen jing mange. Na jen jing mange. Tin Pathen min in. Tin Pathen min in. Na koma ka kitim e. Na koma ka kitim e. Hichu kan min lang, tuhin mounu in na kitimna kan hin sei in lang. Keima. Thingnei Ningin. Nangma hi. Nangma hi. Dan theng tah a. Dan theng tah a. Ka in neitu dia. Ka in neitu dia. Ka kisanglut ahitai. Ka kisanglut ahitai. Vangset pet hihen lang. Vangset pet hihen lang. Vangphat pet hijongle. Vangphat pet hijongle. Dam pet hihen lang. Dam pet hihen lang. Damlou pet hijongle. Damlou pet hijongle. Hausat pet hihen lang. Hausat pet hihen lang. Deichat pet hijongle. Deichat pet hijongle. Thinan eikhen masang se lhonin. Thinan eikhen masang se lhonin. Na ngailu jing ingting. Na ngailu jing ingting. Na jen jing mange. Na jen jing mange. Tin Pathen min in. Tin Pathen min in. Na koma ka kitim e. Na koma ka kitim e. Kipa e. Na khat in kilha hen lang. Pathen min a Penkho lhum a kicheng dinga akitep lhon toh kilhon ahin. Tun nangni kikah a nakitep lhon melchihna hetchetna dinga mou langin nakhut jem chu mounu khut veilam meh uva hin buhpeh inlang. Nahin buhpeh sunga kanung nahin jui dingin kahin temme. Keima. Keima. Mobile hi kipah val a min ahi dan. Hiche khut jem hi. Hiche khut jem hi. Kabuhpeh a kona hi. Kabuhpeh a kona hi. Ka ngailutna ka vetsah a. Ka ngailutna ka vetsah a. Ka nei jouse le. Ka nei jouse le. Keima jong. Keima jong. Nangma dinga. Nangma dinga. Ka kiphaldohna a. Ka kiphaldohna a. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule Lhagao Theng Pathen mina. Chule Lhagao Theng Pathen mina. Nangma toh. Nangma toh. Kicheng a kahitai. Kicheng a kahitai. Tia ka kitim ahi. Tia ka kitim ahi. Kipa ume. Tun, mounu in, nakhut jem chu, mounu lam, khut veilam meh uva, hin buhpeh inlang, kanung hin jui in. Keiho hi jan a chu, so hi kabol chai kei u tan. Kaphau nu ma kahei gam kei u tan. Keima. Thingnei Ningin. Hiche khut jem. Hiche khut jem. Kabuhpeh a kona hi. Kabuhpeh a kona hi. Ka ngailutna ka vetsah a. Ka ngailutna ka vetsah a. Ka nei jouse le. Ka nei jouse le. Keima jong. Keima jong. Nangma dinga. Nangma dinga. Ka kiphaldohna a. Ka kiphaldohna a. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Nangma toh. Nangma toh. Kicheng a kahitai. Kicheng a kahitai. Tia ka kitim ahi. Tia ka kitim ahi. Tuhin, moulang le mounu, kitup hen inlang. Nakhut jem in. Nani khat a Pathen le hettoh mipi masanga, hinkho lhum a kicheng dinga, tahsan le thutah a kitimna melchihna khut jem peh lah na mo lhon toh kilhon ahin. Pakai le cha keima, Pastor Lhunkhumlal Haokip, Pastor KBC, Lamli number 24 in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, nupa nahi lhon tai tia, houbung le state thalheng a phondohna kanei ahitai. Hijeh chun Pathen in avopsa mihem in sukhen hih hen. Pathen thangvah in umhen lang. Tuni hin, tuhin, amani dilsuhna ding hin gonpeh lhon intin, naote ni hin dilsuh intin, chujou teng le taona ding ahi. Naote ni in Pathen le ahettoh mipi masanga, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, kitimna anei lhon a, ahinkho lhum a phattheina, ninglhingset a, van lam phattheina le phattheina achanna dingin, Pakai le Cha in taopehna kahin nei sunga, Tunia naote ni ngailu a hung kalsong jouse jong, itouna muna konin hung dingdoh uvin, keima in Pathen in atao ding ahi. Pathen in atao ding ahi. Gollhang Lennung le nungah Thingneilin, nangmanin Pathen mina houdan thenga cheng dinga, hingjing Pathen mina nakitep lhon toh kilhonin, hiche Pathen chun phatthei naboh lhon intin, hiche Pathen chu namai hon salvah intin, navaikom, navailhun, nakitepna lhon Pathen in naching jing lhon hen. Pakai Pathen in tunia nakitepna lhon namolsopeh a, cha le nao a phatthei naboh lhon a, sum le sel a phatthei naboh lhon a, keng le kom a phatthei naboh lhon a, tahsa damtheina phatthei naboh lhon a dingin, Pakaiyin hinkho sotna napeh lhon intin, Pakaiyin nalhonpi jing lhon hen. O hingjing ka Pa theng ka Pathen, tuni in naote ni hin o, Pakai Pathen, gal le tol, ka gamsung a buina hahsatna tamtah um intin, nalou chah lou lai, sum le pai hom tho lai hijong, Pakai nangma in athilgon lhon nangma nahin deisah na ahi. Nangma in hin sanpeh in, phatthei boh dingin nangma khut a kahin lhan in ahi. Pakai Pathen, tuni nikho a namina akitep lhon toh kilhon ahin, sunpi noiya aheto inute, ipate toh nalhachate ho masanga akitep lhon hi nangman hin suhchah peh inlang, hinkho lhung keija Pakai akichen lhon sunga kinahna um ding ahi, kihetthem thei um ding ahi. Hijongle tunia Pakai Pathen a-o soh lhon hi, namasanga adinga kitepna lhon hi nangman alungsung a hin suhpeh jing inlang, amani dingin phatthei nahin hisah dingin nahenga kahung taovin ahi. Midang tamtah in Pakai kichen jal louvin, nangma lungsun hinkho mang jongle tunin naote ni hi Pakai phatthei hin boh inlang, nangma jaobolna alungthim lhon a koipeh jing inlang, akichenna lhon hi nangma in hin thumboh peh dingin nahenga kahung taovin ahi. Anu in maicham ahin sem, hiche maicham chunga nangma hung kichoisang inlang, hiche maicham hi naote ni dingin phattheina maicham hihen lang, sum le sel a ningthenna maicham hihen lang, cha le nao a ningthenna maicham hi dingin phatthei boh dingin nangma khut a kahin lhan in ahi. O hingjing ka Pathen, hichan hin pui Pathen nangma in mailam in naote ni phatthei boh in, cha le nao in phatthei boh inlang, sum le sel in phatthei boh inlang, availhun avaikom lhon nangman phatthei boh dingin nalhachan nangma khut a kahin lhan in ahi. Baptist Youth Department na ang hi ho hung ding tin, la ahin sah sung uva chu naote ho jong hung dingin hung ding tai lou tin, la ahin sah chai ding jong le amaho hung ding den lai lang, jong certificate pe ahin nei lai lou hi. Tuhin Youth Department ho masa ding hi. Certificate pedohna hin nei tin. Lama hi, basement pa suhin bol ti. Certificate simdohna kahin nei jou teng le, pehdohna kahin nei pei pei ding hin tin, vahchoi la, phattheina la, ngaitah in sahpeh u. Baptist Youth Department na ang ho chunga kipa thu phong ding. I kipapi nau le sa nen khatvei, limpi lim khat ga be ti te reu ti. Kuki Baptist Convention, Government Registration ho hin tin, Certification of Marriage. This is to certify that Mr. Lenmangthang Haokip, age 33, son of Mr. Mangkhosei Haokip and Mrs. Vajalam Haokip, and Miss Hingneimi Haokip, age 29, daughter of Mr. Jangthang Haokip and Mrs. Hoiva Haokip, were united in holy matrimony in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit on the 18th day of December in the year of the Lord 2025 at Baptist Church by Pastor Thangkhomnam Haokip. Witness of the bridegroom, Mama Hintin. Numeinu, witness of the bride ahi, Hoisi. Hiche hi keiman pehdohna kahin nei ding ahi. Moulam le mounu chule apalai teni Jesu mina tong dingin kahin ti e. Hichan chu kin ho ina lah nau hin tin, bolkhel a thinglal Pathen in eingaidam un tin, ibolkhah ho jouse Pathen in naote nia dingin lolhinna eipeu hen lang. Tuni nikho a Pathen mina jangdong ahi lhon toh kilhon ahin. Naote ni Pathen mina akichen lhon hi jabol in um hen lang. Koi tabang amani kikal a lungset, chujongle thangthim, amani sukhenna dinga thu le la ahin, panla ho jouse Pathen in kimaitopi hen lang. Amavang amani dinga phattheina, damtheina, inchen dinga panla ho jouse tu le khonungin Pathen in phatthei boh jing tahen. Tuhin, tute pha, Pu Paokholun, apu pa a kona houlimna hung um intin. Ama hung kichai chai le houlimna hung che jom intin, khatna chu houbung te pha hung hintin, nina Gambih hung hintin, thumna chu insung mite langa kona anite lang amaho houlimna hung pai pai ding ahi. Amasa, itobang phat pha le phat nei ta eipeh uva Pa Pathen thangvahna piu hite. Tuni nikho a hiche pute dinmun a dinga, keima hi, eiho hi aban bana, custom nute hi jingin aban bana, khat umlou va ahile abana, abana umlou le abana, abana tia chu um te hi. Tuni nikho a pute hiche lai mun a ding hi. Kei jong chu songkemte chu hiche tunia tahthang dinga hi, apute hi. Ahin songkemte lah a pat na chu kei hi neo lou kana um hi tin, keiho khu a khun, Gambih chairman Pu Pa Thanglen ama khu. Tuni kin a dinga hi ama hi, pute kin a dinga ama apang ahi. Nikhat chun anu toh, apa toh, chule loi ho khat le ni toh ahung uvin, ahung sei uvin, polam dinmun a asat dan ho, thusim ho ahin sei uvin. Chule hitabang nikho ni le hin pute dinmun a dinga nangho napan lou uva ahung ti uvin. Ahile, ahi ding lou chu akihi. Ahivanga tuni nikho hi, Pa Thanglet ama hi te. Ahin ama committee chairman a pan jeh chun, tua pastor pa in ahin sei ma bangin, tu hi olha kiti vang hin, eiho khang a ding olha hi, kum kisei mo lha hi ti ne. Hijeh chun tuni assembly um kit jeh a ama committee chairman ahi jeh chun, ama chun, kei bana nang na ka che, nang na ka sei, ti le, ti kit le, ada jeh chun pui. Ahi pa chu, kei chunga pa chu, kum chunga hi, committee chairman a pa ahi. Hijongle ama hung thei talou a kei, ama kei la kahung nom e. Ahi ti jong dan kahung suh thei chi e. Hitabang pha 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 mai, ta i ti le Pau Pathen thangvahna napeh te. Thangboi hi, hiche kasei masang chun. Tuni nikho a, hiche lai muna houbung ho hi, chule haosapu, kigopna thei dinga, chule u le veng hin semdoh, haosapi le haosapu. Amani hitabang u le veng ana semdoh ho ni ham nahile. Tunia hi atupa hi, hoiya kigom a, hoiya hi, kabol ham ti chu hi a lungmon um a, um tah ding. Hiche kanei kibang tuni nikho in, haosapi le haosapu hi, chule semang pachang ho hi, amaho lunggel thip jeh a hi tuni nikho a hiche na a, tua hi, katupa hi, kigom thei ahi jeh hin, haosapi le haosapu toh, chule semang pachang ho, khosung vaipo chunga, amasapen in kipa thu kahin phong in ahi. Ani channa, hitabanga hung kisaboi a, amani kigopna dinga hung kisaboi a, houbung ahin, deacon ho hi, ani channa a youth department a lamkai ho youth te ho hi, tuni nikho a lamung a eila, kimun, ichan geiya kisei mo tavang pan nasatah eila, ipa tuni nikho a hitabang thil nasatah chan loupi tah isuhthah thei jiu hin, houbung le youth te ho chunga, amaho chung jouse a kipa thu kahin phong in ahi. Chule, kei kahi a, Pau Khun kahin, kamin chu Pau Khun ahin, tu dinmun a hi, S Mangcham kinga kachen ahi. Hiche chu ahin, chule eiho hi sima bang hin custom neite hi jiu hin, custom nungzuiya chu hung kibol le, custom hi mang thei lou te hi. Hia chu kol langa apute ho, songkemte ho chu hung thei talou te ba chu tuni nikho a hi chu langa asongkemte chu tu ham ta hung kihou hung kila tuni a hi. Pa Thanglet te chunga hung chu, Pa Thanglet chu hung kipan ahi. Keini chunga hung chu a tuni nikho a hi nangho masanga hung dingdoh ka kahi chu. Abon thana kahin sei in tin. Chule, Mulhang Thangboi katupa hi, kol lekha a isei a hi. Gam chom chom a kihi chun eijong amin a ka jong chu amaho chu kiha het tu. Amaho jong keiho chu kiha het kit tatu. Ahivanga chu anu hi keiho a dinga kasopi ana hi jeh a chu tuni nikho a hiche pute dinga chu hung ding kahi, ti jong chu kikhom mipite ho angsunga kahin phong in. Thangboi hi kol lekha bu 10. Bu 10 ahin chai ahi. Hijeh chun, kahet kham kham in ama mun sene a chat kahin sei nom chu. Bu 10 ahin chai ahi. 2022 kum a chu phai a hi Bible ahin jil pan le. Gal, Meitei gal, ama sei le, Kukite gal, Kukite gal. Meitei gal, hung ni ba. Ai ja, sepai ko, jin thei kit talou va, tua hi. TSO a khosung ka lim ka thai a, ama jong jong thei talou dinmun khat a hung um le, koi Bible jil um kit talou va, relief ma hung um kit le, ahi ta hi, Bible sung a aban chan chi thei u ra ta. Ahin relief ma hung um na hi, ni boi hi, ama hi, relief ma mi vela, mi ve kol le la, sana pat le, mi vela le. TSO kum le kum kitu. A bom kum le bom kum ahi. Keiho kua Ngampao nen, chukama khu KBC a Bible school, KBC in school a sai. Student 90 ham ja ham ka ni, so chu. Ale amaho gam a thusim chu sin ka ngai a. Ahung lou chun report lou ne. Akisukha u jong le, me khat lou me chu. Kidei le le, kingai le le. Akipel tua, kingai chet chet le jing. Ti ta lou chun ka ngai tua le, tua Thangboi le, Ningboi le. Ka gel a le, kum le kum kitu hin ti. Thangboi ka tupa hi, gentheina chu, na chu, relief camp a hung na hi Ningboi ho hi, ave kol le in le a hung na vai hi ke thi mo va. Tuni vai hi, hitabang. Mun nu pi ta, Pathen lou kum ti ho a. In ni nau, in ni ni ni. Hichu ka, tuni ni, na tun le jong, Ningboi ka mun, ka tun chu, kipa thu ka pu ni nei. Ama lunggel thu chu tuni ni, koi ki jong silai mun a ni ding a, pute, pha na jong pha ka hin nei a, chule hung hung hi ma. Chu jouse hi, ama lunggel thu chu le, tuni, keima, ka pu hi na hin, keima cha ka thei na ding le, ahilou le, ipi ham thu tampi kasei ding le, imacha kahe thei pon. Hijongle, Pastor pa in, vangphatna jouse tin teng ama in jou kei tai. Hichu keiman jong, tuni nikho hin, katunu, katupa, Ningboi le Thangboi, ati cha in thu, keiho na, ati cha hana in chen lou chen, cha le nao, ati cha in ni hana, Dinmun mi ho jouse hetthei khat a hung thei hon na dingin. Api hung lou intin api in keini na pon in sin pi hon intin hichu. Phatthei kaboh nau hitan ti. Keima phat chu chu tan ti ka kipah e. Houlimna ni ban jong hung tin, houbung te, khotol houbung hung hin tin, kichai chai le, gambih hin jom in tin. Gambih hung kichai chai le, insung mite langa kona, Kanan venga mite, phat hung pe pe le, tui, houbung a, phat pe pe. Kipa ume, amasapen, tuni tabang thil theng mangthei a, houbung mi, pasal mi, chilai mai te khom. Nampi pastor pa hi, Reverend Pu Haolai, Central Church pastor pa hi. Amasa in achung cheh uva kipa thu kasei in, hiche chung chon a, ihou i Pathen, i phattheiboh ichan nau ahi jeh in, Pathen min thangvahna kahin pe in. Tuna hi sei ding hi tampi chu um ahi. Ahivanga chu jani i thuhilna chu houbung kin themkhat bou chu sei ding ti chu, Vangbi pastor pa kona thuhil ahile chu kahin sao sei lou ding ahi na. Kei chu thusei sao mong mong kahi. Ahoi, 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 ahoi. nom jouse isei le lungna chim jeng tabang ahi na. Hiche chu kahin sei lou ding ahin, tuni hi hitabang a ikikhop thei u hi, in thei iman thei u hi, Bible in ana sei in, kichen hi, tuni thupi in, kichen hi mi jousen jachat ding ti chu Bible a imu ahi. Hiche dungjui chun Gollhang le Minthang le a inneipi ding Thingboi kitapte. Amani hitabang a hi Kimtheng a in tupna chung uva lolhinna sangtah akinei in, adehset in, Thangboi le Thingboi chunga kipa thu isei uvin, Baptist Church na houbung hoi hi jong le ti taute, athah ni le August tarik 30 a kilut pat a amani hitabang Pathen jal a Kimtheng a iman thei lhon chu, anunga aban hin jom ding, nunga Gollhang hon jong aban ban a jom ding u, Bible thu toh kitoh a kichen hi Pathen ja thei dol, Pathen ja thei a um ding ti chu, aban ban hung machal inte ti chu katahsan in, hichun amani chunga jong kipa thu kahin sei in, Pathen min kahin thangvah in ahi. Tuni ipi jongle houbung treasurer pu hung doh hen lang, thilpeh neo khat houbung in ngailutna thilpeh hi kahin peh nom uvin. Chule deacon board aum kham kham, tuni hi kipa ni kitaute deacon board ho dinga hi, mounu le moupa toh, deacon board ho se toh, lim kang kikah, kahin nei ding ahi. Women chairperson um lou ham, thilpeh nei jou jou le women hon aphat hon kila ding chu lou le, abang a chu, lampi ho phat chu conduct pa nan ti di tate. Tuna ban chu tin houbung te le nute konin, akham kham in kipa thilpeh choi chai tauvin, Gambih lama che tu Gambih. Thei khat in ahung man le, amaho kichai le, insung mite, kanan ven anite, pan mi pe pe le te. Masapen in, thing mangte lo Pathen thangvahna lang, ani le in, tuni, kin thing a, kin thing pa in panpi u. Pakai a chan a chang pastor pa hi, deacon board ho hi, chuteng le khotol haosapu hi, VMN ho hi, tunia chate ni ngailu a hung ho jouse, KBC Gambih number 24 thalheng in ngailutna le jana chibai kahin bol e. Tuni hi mihem ipen ni le eima kikah in, ikoma um ho akipah in, ithi ni le eima kithin, ingaichan ho akap kit. Tuni hi ahung jouse, mi jouse ti ikipah soh kei u. Hijeh hin hitobang kipana hinkho bu chate chih ni chunga ikipana koma sang ahi. Gambih thah houbung thah akihina a, hitobang kin theng ho hi ngaichat ahi. Chuteng le hitobang kin theng iman thei ho hi Pathen phattheiboh ichan nau ahi ti iphongdoh nom in ahi. Tuni hin gamgi sunga hin, houbung sunga hin, program um lai ahi jeh hin, executive member ho hi tamjo hung thei poi. Kei jong hi ka pastor pa toh, keiho houbung thah hi ka hung man thei. Tuna hi gamgi thalheng jong, Central Church Haolai Khopi thalheng jong kahi. Haolai Khopi thalheng a kahung na, houbung mite hin tunia chate ni dinga hin pusa, tunia hi reception a kahin pe hon ahitai. Dangka 1000 kahin pe hon in, kipapina houbung mite ho, Central Church houbung mite ho, tunia Minthang le Nengboi hi kakipapi uve ti chu houbung thalheng a kasei hin tin. Chuteng le gamgi in jong hitobang, tunia chate ni hin Pathen loupi aphondoh thei hon hi ikipapi uvin, chuteng le ithanoppi uvin, ilungheipi uve, ti chu kaphondoh nom in, Pathen in amani mabana chamna, lungmonna, phattheina pejing tan ti chu gamgi thalheng a seidoh nom in tin, youth lam ho lamkai pu um le hung in tin, pastor pa toh kihon, thilpeh kahin pedoh ding in tin. Tunia chate ni koma seidoh nom chu ahile, sapte lungset mitcho iti jeng in a. Tunia hi lungset mitcho hi, tunia pat nahinkho lhung kei hon a hi, tuni apatna joh hi dingin kati in ahi. Chuti lou ahile, amin aha ahile, ginchat lou ahi ti ding atam atam ahi na. Hijeh a chu, love is blind ti chu before marriage a apply ti hon, after marriage a apply bol ding jong kahin ti nom ahi. Hijeh chun, mi jouse lah a kichen, jabol le nungheng kiti pa lou hi, ikichen lou a pat, ithi kah a lou khu manchah le, ti pa hi asei nom in, amphan in lang, chanu Nengboi jong, Pathen in phattheiboh hen lang, mi nunung nom hung hi hen lang, chuteng le chapa Minthang jong, mi palou hung tah hung hi dingin deisahna, lampi member 14 te kahin hal uve, ti chu kaphondoh in tin, lampi executive member ho, um ho jouse umdoh in tin, pastor pa in kipana thilpeh hi ipedoh peh uva le, keiho jong mou lam le mounu toh lim hung kikah in tin, gamgi te phat ichan chu kitante, kakipah e, nangho jouse jong damsel in. Amasapen pen in Pathen kathangvah masa ahi. Kolgam phailam kisuto a, kan kute jong kihemet lou dia kihet neo le mou dang a che uva, sunoh lou peh a Pathen in ma ahin pui uva. Mou nei leng pa in, Matian kaman lai le ta hi lang ahin nei a. Amounu jong, thil jouse ahin nei a. Hilanga, nu le pa kong in jong, dan anei lou peh a, hia chu kithupi chan a, alon, alon uva le tuni hi mou phatah khat kachang tauvin Pathen kathangvah ahi. Tuni in, conduct pa in, kanan dinga anite ho thilha tamtah kihin a kilom in ken jong, Ahoi jong le thang khat pi lang tin to a tin di kila lom le ta pu lang ho jong ka mo khol le le la ka mu bi a chu hi. Ni thum ham khat ni ka hung vin atam ho khat le ni atam lou ahung lou jong ahi. Ngailut vetsahna ka hung tin to ahi. Jan le in, i nuijat na chu ka sem, Thangboi. Tu chung na jinei pa hi, jan le in i hia um, na tute ni a jinei hi lai jin. Na pu pau bon, i langa um a, i langa pat na na pu ten an man dai ba, ji a nei thei le. Nang man jong di hia tun nei thei thei nai, le na ni nei ta ve. Nang a ko hen na Satan na chate, lunglet kan ti ahi. Pathen in, hichan keiya ngailutna natoh ho, loupi kasa behseh e. Hiche chun tuni hin, kanan dia mite le, keiya na nite jong um lheh, nate jong le, atihsahna, nanu le napa a, naji donga pat na pang teni hin. Mi li sese kim phone la khat la bia li li tabang. Phone i bol uva i kou ji ji uva hi. Jeh chu kihong kati tah la jeh u ngai ta chu. Hitabang chu ahi, jeh chu tunia hi, Nengboi nahi, nang nahi in, Pathen phattheibohna kin ho, cha a. Chai ha thei lam ho hi ka gel le lam khat na ka ga nom in lam khat na ka kipah in. Ka lhagao jong ka tahsa ho kipah in. Hallelujah, Pathen thangvah in hen. Mary Simon lu tah tah, mi na pet na kilom tah tah, thilse se mo jong kibol na te. Ahivangin tunin vancha tah le tah lal tah a, Pathen dan thupi ibol u jong hi Pakai a thakhat nahi jeh in Pathen kathangvah nahi. Jeh chu kakipah e kati hi nahi. Hitoh kilhon chun tuni hin nanite hon bol thei dang kanei pouve. Nanupa a Nengboi toh nahinkho hon atamsotna, chanu chapa, Pathen phattheibohna channa hon dingin, pon khat kasilpeh nom uvin, chubana, tunin Pathen lhacha kapa, Moreh gam a pat na nahung a, sum le pai hahsatna jong tamtah jongle Pathen songpum a nahung a, mo phatah Pathen in napeh a tuna hi, kinungle jongle tun, nalungthim alhit ding dan hi kaga mu ji e. Nilhah le bolchah khat le nakibolchah nante. Tunin nang jong, koi hih jongle, necktie khat ofih ding. Kachate, kanan dinga amahon eipeh ahi ta. Pathen thuseina a, Pathen loupina dinga nani ki-o ding jong. Chilpha neocha kabol nom e. Thangboi te, nupa kati hita. Thangboi te, Thangboi teni hung ding lou in lang. Kanan dinga ani teni, kolang kaga hol vangin koima cha um tapoi. Nangni hung in lang. Pon sil tu silpeh utin, phatechan lim ga kila kom lou hen phat ding ham ti chu, hiche phat cha khat chu thil kabolna a phat kan la ahi. Houbung langa kon ahi, Gambih langa kon ahi, chule kalam le anite, anite langa kon ahi. Inlahna hichan chu hintin, tuin vahchoi la khat ngai diu hintin. Anu Grace Neilam a kona vahchoi la hi ingai chai chai u le, insung mite phat a hi, Pu Sojang insung mipa in, aphat in apai pai ding tan tin. Dap lheh jongle, ito ham ham diu, phat chaina lam ahi te. Hichun tuin vahchoi la sa ding, Nu Grace Neilam i kou tauve. Vana chen loupi masatna ding chu hin sang e. Robert. Achaina lam ngai tai. Ipa le, tuni tua, chomkhat, itiuva, Pa Pathen thangvah in jo. Tuni, sa tah kan sei lou ding tan, kan lam ngai tan ding. Tuchunga chapa Thangboi, Jinei chungchanga, sa le manga kalsong ho jouse chung cheh a, ka kipana le ka jana sanga kan ti hi. Tuin, keima ka hin pe nom in, Pastor kan ti hi mo he, Pastor Thangboi, ama, nang a ni hu, pa mi te. Abana Pastor David. Pastor Abana, tuna i kan piu, Founder pa, Program Secretary pa. Chule, abanin, Pastor Hosapu, chule na ding dong, pi lo si pa min ti, ama jeh a tuna hi, ne si bol ti u hi. Amen. Abana, apute, Paul, chule, chule, Paul, Chule ka artist ahi, thank you, nga sisi tu mun. Chule na, ama le lama hung dol pan ti. Agang pai ama, nasa tah a ga ti ma. Iya, nung dol, nung dol, ani. Chule, houbung weekend pa, ini ke ka houbung sunu, ka pi nu mo ri, houbung langa weekend pa, ini si si ni, si hola, si hola, si pa, ni. Awa ya pha ni tiu le. Sot pa na koi diu ja. Ina su si pa pe ni wa kan ti le. Kipa ni, ini te la ko na, ka ko pi sunu, kipa ko ti. Chan chun tan tin, iti bang kai bang kai bang kai bang kai bang Pathen min chulai ding ti. Chan chun tan tin, ka kipah in. Vahchoi sa piu, Nu Grace, ahin, chupin le insung mite a kona, Pu Sojang, insung mi pan, kipa thilpeh, an ti ho hi, Amani chunga kipah uvin, amani jong Pathen thangvah uvin. Tuin achaina lam, uvin, kipa thuseina hi. Pu Thangsei insung bepa, ama le nei chai chai le, kilhadon le chadon khom le hi, Putu, Deacon pa, Pau, Leli, pa, tuin insung bepa, insung bepa, Pu Thangsei, amen. Ya, hi mai la, ko ka sa. E chu ka sa ni mai thui, pa sa su le. Kipa men. Phat ni chan chan gei, te ba kan sa, a ko kan chan gei, pu pu ba, Pau pu thangvah ni lang. Tuni nikho a, Pakai jal a, jana changa, Reverend Hegin, Central Church Pastor, Paula Kuki, chuteng le tuni a, tun thempu a eipanpiu, Pastor Namboi, KBC Committee number 24, tuni nikho a amani jong, kilom tah le phaisel a, kin ho ichai tang ding, amani chunga seijou lou, kipa thu iphong ahi. Chubanin, program kibol jongle, alolhin sa chu mipi hi, mipi koima aum uva le program chu alolhin a kisim thei lou. Tunin jong, sa le lhanga, hiti in, kamu mu langa dinga, insung mi ho, pute ho hi, alang langa, boina hahsatna tamtah um langa ngailut jal le nunlhahpi jal in, nangho jal in jong program isuhoi uve ti kaphong nom in, nangho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Chuteng le tu chunga hi ahin, naote ni kichena ding chunga hin, pa jong akitah pon, koi mi jongle, hita chu, lampi, lamhah komo la kiboipi ti koma, tarik hijat ni le, kichena ni is program hung ni, nunlhahpi tia kamsang a kisei chu, kingansei jing ni. Ahin tuni nikho a, pah ding hijongle hitobang ngailutna mong mong a, ajah phasun, ahung kalson jouse, nachung cheh uva kipa thu kaphong in ahi. Hichun ipi jongle, mi jal a, akilom dinga, bol ding kilom ho, sei ding kilom ho, akisei lou, kibol lou mama jongle, Pakai min in kingaithem uvin ti jong, ngaidam kahin thum in ahi. Ajou teng le, insung mite, Thangboi, insung mite hon, bol thei ma kanei pouvin, hijongle, teng le tah a hung kalson, nu le pa, pi le pu, nungah gol ho jouse, keini min jal in chapang khat khat beh tonsot kei te ti hi kagu e. Hiche va hi chapang khat cha na tonsot kei le ti le ding Pakai min in kiti ahi. Kakipah e chan chu tan. Tu hi phat khat chu dong ta hi ngai tan, ipi jongle tunia kan dang ni pu na sunga, abul a pat achai chan ahi. Bolkhel, seikhel um ding ahi, hiche jouse chu Pakai min in ngaidam diu hin tin. Ajou langa, Pastor Time sei banga hi. Athah ni leng ana kiji hin. Houbung hen lang, houin hen lang, sound system lang hijongle. Athah ni leng ana hi, koi langa, operate bol thei ding hi, kati, sutup mai pon. Kei ka sol mai pon ahile. Vahchoila sa ho chu, ana lungkim lou mai thei ahi, hijongle hiche jouse chu Pakai min in ngaidam diu hin tin. Tuin phat khum khan le chadon tau ahi, Deacon pan aman chai chai le, abepa sei lou chun, ipotdoh le pam lama, cha neh thei u jao mai thei ahi. Aman bepan cha bou sen ti kineh thei na ding kati. Cha neh thei chu, don lou mai thei u ahi, ti chu kan sei. Iboncha ding u ti, Deacon pa, vahchoi tang le chadon tang. Kakipah uve Pakai, na lungset nei chan uva, mihem in kagon u hijongle program te ho, kapat uva pat a, ajo chan a. Kagon sang le kagel sang a phajo le hoijo neilou sah jal uvin, na min loupi tah kahin thangvah u ahi. Ka Pathen, hung kikhendoh tauvin katin, kahung potdoh teng jongle tahsa don ding neh ding kahin sem ho, niding don ding kahi. Chule kaneh kadon nauva, Tahsa dinga jong damtheina, chuleh le kingailutna jong ahitheina dingin, na phattheibohna kangaicha uvin, nakoma kahung tan ahi. Kathumna lungset tah a eisanpeh ding, Pakai Jesu Christa namin theng pana nakoma kahung tan ahi. Amen.